Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chwaya ndi mzangayu Line Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Boma lati ndilodzipereka kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito mboma ngakhalenso maofesi omwe si aboma. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lidikira masiku 30 kuti lipereke chigamulo chake pa mlandu omwe nzika ya dziko la Netherlands a Willem Axter akuyankha okudza nkhanza zogonana ndi achinyamata. Ndipo makampani ochita malonda akunja kwa dziko lino ayamba kuyika ndalama zawo mu ntchito ya mgodi wa miyala ya rutile komanso graphite wakasiya mboma la Lilongwe. Takulandirani mu nkhani zathu. Boma lati ndilodzipereka kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito mboma ngakhalenso maofesi omwe si aboma. Mlembi wamkulu oona zakagwiridwe ka ntchito mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna Rashid Mtelera ndomwe anena izi pambali pa zokambirana pakati pa atsogoleri a bungwe la Human Resource Society of Malawi ndi mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi. Mwayintu modzi wadza ndi ripoti. Lachitatu bungwe la Human Resource Society of Malawi nakumana ndi mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi komanso nduna za ntchito a George Gona. Mlembi wamkulu za ntchito mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Rashid Mtelera wati boma ndilokondwa ndi zomwe bungwe la Human Resource Society of Malawi likuchita pothandiza boma pa ntchito yoti mdziko muno mukhale lamulo lowunika kagwiridwe ka ntchito maofesi lomwe likulembedwa ndi nduna za malamulo. Zokambirana zalero zinali bungwe la Human Resource Society kuzazidziwitsa kwa chief secretary kuti iwo alipo ndi zimene amapanga komanso kwakukulu amafuna adzafotokozere kuti chifukwa pali ndondomeko imene ikupangidwa kuti ntchito imene ya human resource ikhale yoti well regulated ndi pali bill imene posedwa afuna kuti muneta pito parliament. Ngoti office ya chief secretary ndi mene mang'anira ntchito zonse za manduna aboma, mabungwe aboma, makampani aboma ndi zambiri zokhuzana ndi boma. Ndipo mmawu wake mtsogoleri wa bungwe la Human Resource Society of Malawi Gift Nyambalo wati kukumana ndi mlembi wamkulu wa boma komanso nduna za ntchito kunali kofunika powunika zolinga za bungweli komanso nkhani za lamulo lowunika zakagwiridwe ka ntchito ka anthu m'maofesi. Response yomwe talandira ndi yabwino kwambiri. Maofesi onse omwe tafikira makamaka ofesi ya mlembi wamkulu wa boma nkhani yakuidziwa kale ndipo atipasa chilimbikitso kuti pompano bilu ikhala ikumalizidwa ndipo tizingodikira kuti zikhala zotani. Kumbali ya ku Ministry of Labor I think nkhani zathu zinali zingapo komanso ku nkhani yokhuza ndi nkhani ya bilu imeneyi tafotokozera zomwe bilu yoyukamba ndipo tikupitiriza kukhala ndi ma meeting ena at technical level kuti tikhale tikukambirana nkhani zokhuza bilu iyi komanso nkhani zina za anthu ogwira ntchito ku Malawi. Bungwe la Human Resource Society of Malawi inakhazikitsidwa mchaka ya 2018 ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito zakagwiridwe ka ntchito ka anthu m'maofesi. Mwayintu modzi MBC Lilongwe. Potsatira lamulo lomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapereka sabata yatha loti malo onse amene anthu amakumana kuphatikizapo malo a ntchito ndi msukulu muyikidwe zipangizo zolimbikitsa ukhondo ngati njira imodzi yolimbikitsa ukhondo pakati pa anthu. Mtolankhani wathu Messi Zamawa anayendayenda mu mzinda wa Blantyre ndipo wapeza kuti ambiri ayamba kutsatira lamuloli. Zambiri mulipoti ili. Malinga ndi lamulo lomwe anasayinira mtsogoleri wa dziko linoyu, malo monga misika, mokwerera basi, malo azisangalalo ndi moyimika magalimoto mukuyenera mudziyikidwa zotayira zinyalala. Mu ulendo wathu oyendera malo ena a mu mzindawu tinapeza kuti mzindawu ukuoneka waukhondo. Mmene timafika mu msika wa Blantyre nkuti ogulitsa malonda akugulitsira malonda awo malo waukhondo. Wapampando wa munsikawu a Black Binya ati iwo munsikawu akuonetsetsa kuti wina aliyense akutsatira ndondomeko za ukhondo. Nkhani manager ndagwiza nayo kwambiri chifukwa ukhondo ndumene umathandizira munthu akhale ndi thanzi. Blantyre market
ndi nsiko modzi wa ukhondo andi madongosolo tidakuza kale andi munthu akamabwera timamuuza maura kupatsani choyambirira panopa muzisamala muzisesa akatha kusesa aonjekepera mbale asita abwera atenge azikaponya kupini ndifo kumukona nsika kuti very clean pamene akhazikitsa lamulo loti kuyikidwe mabini ka masteji kayani machechi anthu tiyenera kukhala omvera kuti mabini amene ayikidwewo akhale ogwiritsidwa adi ntchito pamene tadya zinthu zimene tagula tikuyenda tiziyenera kuponya mabini muja kuopesa kuti tingafalitse matenda ngati kolera pano nde kolera wayamba ndi amene akusowetsa mtendere pa dziko nde izizi ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti tikhale ndi mabini ngati amenewa ndipo tizasamalira ndipo mabini wasangokhala mabini koma akhale mabini oti azivindikiridwa pamene ine ndikudusa nditaye ndivindikire ndikuti mabini aja atithandiza pa umoyo wathu chita bwino ndipo aganiza bwino kwambiri ngakhale kuti malo auchuluka anali aukhondo pa ulendowu zinadziwika kuti malo ambiri akusowa zipangizo zotayiramo zinyalala zikuoneka kuti anthu akutsatira lamuloli koma zinthu zitaupitirirabe kukhala bwino ngati patapezeka zipangizo zogwiritsa ntchito potayira zinyalala lamuloli ladza pomwe pakhala mavuto kamba kakusowa kaukhondo monga kutsekula m'mimba padakali pano lipoti lomwe unduna wa zaumoyo latulutsa mmene limafika pa 27 februwali chaka chino anthu 103 ndi omwe anapezeka ndi nthenda ya kolera kuphatikizapo asanu ndi atatu 8 omwe apezeka ndi zizindikiro ndipo awiri mwa anthuwa amwalira m'maboma 14 mdziko muno. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Boma kudzera ku khonsolo ya mzinda wa Mzuzu lagawa thandizo kwa manja 122 amene anakhudzidwa ndi mvula ya mphamvu. Mkulu ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mu mzinda wa Mzuzu McDonald Gondwe atsindika kuti boma liwonetsetsa kuti manja onse amene anakhudzidwa alandira thandizo. Chikondi Pompi walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Blessings Gondwe. Pofuna kuthandiza mayanja amene akhudzidwa ndi mvula ya mphamvu mu mzinda wa Mzuzu, boma kudzera khonsolo ya mzindawu layamba kugawa thandizo ku mayanja awo ndi cholinga choti apepukidwe ku mavuto omwe akumana nawo chifukwa cha ngoziyi. Poyankhula pa nthawi yogawa thandizoli, mkulu ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku khonsolo ya mzinda wa Mzuzu McDonald Gondwe apempha nzika za mzindawu kuti zizitsatira njira zozitetezera ku ngozi zogwa mwadzidzidzi pofuna kuteteza miyoyo yawo komanso katundu. Ngakhale tapereka chimanga ndi zina leroli, iwonso akhale patsogolo kuthandizana ndi boma kuchepesa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Talimbikisaso kuti akhale patsogolo ku nkhani ya preparedness, kuti akonze nyumba zawo ngalande ndi zina ndi cholinga choti ngozi za mtundu zikati zichitikeso pasakhale kupweteka kwambiri kapena chisatiphinje kwambiri malinga ndi mmene zachitikira. Mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo thandizoli Innocent Salanda athokoza boma chifukwa cha thandizoli. Tachilandira ndipo ndifosangalala chifukwa zaonetsa kuti boma limene likutsogolera pano ndi utsogoleri umene ulipo wokomera ndothamangira changu kuthandiza mnyengo za zovutazi. Ife ndifosangalala kwambiri ndithu kuona kuti madera ena takhala ngati kuti tapepusidwa. Katundu amene wagawidwa ndi monga chimanga, nyemba, mchere komanso ziwiya zina zapakhomo. Nduna yona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana aulumali ndi chisamaliro cha anthu amene Navija ati boma la Malawi limayamika pa ubale wake ndi dziko la Scotland omwe watha zaka makumi awiri 30. Anavija ayankhula izi mu mzinda wa Edinburgh mdziko la Scotland pa msonkhano omwe anachita ndi mabungwe omwe ndoyima paokha a mdzikoli. Pa msonkhanowu omwe unakonzedwa ndi bungwe lolimbikitsa mgwirizano pakati pa maiko a Malawi ndi Scotland la Scotland Malawi Partnership SMP. Ayamikira boma la President Professor Arthur Peter Mutharika polamula kuti maphunziro a mskulu za sekondari ndi primary akhale aulere, ponena kuti izi zipindulira anthu ambiri osowa kupeza maphunziro apamwamba. Zambiri mulipoti ili. Mabungwe omwe si aboma ku Scotland ayamikira boma la Malawi kamba kokhazikitsa maphunziro aulere msukulu za sekondari.
mabungwewa ati ganizolo lithandiza kutukula umoyo wa achinyamata kudzera m'maphunziro. Nthumwi ya bungwe la Mami Martin Fund, Amoira Dunworth, amayankhula pomwe amakumana ndi nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ulumali komanso kusamalira anthu, mayi Mary Navicha mu mzinda wa Edinburgh ku Scotland. Abungwe la Scotland Malawi Partnership ndi omwe anakonza msonkhanowo. Mawu ake ndunayi inati ubale wa maiko a Malawi ndi Scotland wakhala ulipo kwa zaka 20 tsopano. Bungwe la Mami Martin Fund limagwira ntchito zake m'maboma a mchigawo chakumpoto kwa dziko lino pothandiza maphunziro a atsikana msukulu zomwe zili pansi pa sinodi ya Livingstonia mu mpingo wa CCAP komanso zomwe zili pansi pa mpingo wa Katolika mchigawochi. Bungweli limagwiranso ntchitoyi pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Mchengotuwa mu mzinda wa Mzuzu. Mai Dunworth ati bungwe lawo limathandiza ophunzira 163 ndipo kuchotsa ndalama zomwe ophunzira amalipira msukulu kuthandiza kuti iwo ayike chidwi pothandiza kuti ophunzirawa apeze malo abwino ogona. Hilda Ngomano, MBC. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito mboma ngakhalenso maofesi omwe si aboma. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lidikira masiku 30 kuti lipereke chigamulo chake pa mlandu omwe nzika ya dziko la Netherlands a Willem Axter akuyankha okudza nkhanza zogonana ndi achinyamata. Ndipo makampani ochita malonda akunja kwa dziko lino ayamba kuyika ndalama zawo mu ntchito ya mgodi wa miyala ya rutile komanso graphite wakasiya mboma la Lilongwe. Weber House Ulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture upama kwacha ndi ulime. Takulandiranso mu nkhani zathu. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani yatsimikizira bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti agwira ntchito limodzi pofuna kuti bungweli likwaniritse masomphenya ake pa nkhani yofalitsa mauthenga. Wapampando wa komiti ali Akingwell Liphuka ndiye wanena izi ku Lilongwe atakambirana ndi akuluakulu a bungweli pa dongosolo la zachuma kapena kuti budget ya MBC ya 2026 mpakana 2027. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Popereka dongosolo la zachuma la MBC la mu 2026 mpaka na 2027 ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani, ogwirizira udindo wamkulu woona zachuma ku MBC Alinda Saka anati bungweli layerekeza kuti palokha lipeza ndalama zokwana 9.2 biliyoni kwacha pamene ndalama zimene litapatsidwe kuchokera ku boma zili pa 8.9 biliyoni kwacha, zomwe zikutanthauza kuti budget yonse ya MBC ikukwana 18.18 biliyoni kwacha. MBC yakonza kuti igwiritsa ntchito ndalama zokwana 18.15 biliyoni kwacha mu chaka chimenechi. Mwa zina zikuluzikulu zimene bungweli lakonza kuti lichite mu dongosolo la zachuma la 2026 mpaka 2027 ndiye kugula galimoto zisanu ndi ziwiri zomwe akuti zitathandize kuchepetsa ndalama zimene amagwiritsa ntchito kukonzetsa galimoto. Bungwe la MBC akuti lakonzanso kuti ligule zipangizo za makono m'mastudio yake, ndipo izi zikufunika ndalama zokwana 3.2 biliyoni kwacha poyerekeza ndi 500 miliyoni kwacha imene ayipereka kuti igwire ntchito imeneyi. Polankhula pakuthapa zonse, ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la MBC a Moses Chioni anati bungwe la MBC likugwiritsa ntchito zipangizo zakalekale zowulutsira mawu, ndipo kutakhala kuti kwagulidwa zipangizo za makono zikhonza kuthandiza kubweretsa ndalama ku bungweli
kamba kakuti lizitha kupanga mapulogalamu apamwamba. Ngati MPC tili ndi mavuto ena ndi ena particularly ku equipment yathu yomwe timagwisa ntchito, so tinango awunikira kuti kufunika kuti timalizise kukhoza equipment imeneyoyo kugula equipment ina, so tinango apempha kuti atiwunikireko kuti ngati kuli kotheka atiwonjezereko ndalama kuti timalizise kugula equipment imeneyi. Mmawake wa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani Akingiwe Liphuka anayamikira bungwe la MPC kamba kopereka bajeti imene anati ikuonetsa kuti bungwe la MPC lili ndi masomphenya ochita zinthu zotamandika ku mtundu wa Malawi. Iwo anati komiti yawo ithandizana kwathunthu ndi bungwe la MPC pofuna kuonetsetsa kuti likwaniritse zimene lakonza. Amene watu tikuwasimikizira kuti ngati ifeyo komiti ya parliament makamaka ine nanena kale mucho kuti ndi chair wa media and communication, ndi cholinga changa kuti anthu amenewa akhale ochita ntchito zawo moyenera komanso makamaka chifoti amatumikira kwa Malawi ochuluka. Titawafunsa kuti zikuoneka pali zinthu zina zimene simuchita bwino chimachitika ndi chani, akamba mbali yawo ifeso takamba mbali yathu, ndiwasimikizire kuti uthenga umenewo ndiye kuti unyamuka kupita ku parliament yonse kwa mukuziwaso ineyo kuti cholinga cha president azikono la Malawi ndi kuti anthu awo azikhala osangalala. So MPC ndi chida chimodzi chimene chimawasangalatsa Malawi, kotero kuti ifeyo tikunena kuti anthu amene watiwagwira manja ndi zimene akambasi tiyesese thandizane nawo kuti zinthu zipite pasogolo. Kumayambiriro kwa zokambiranazi bungwe la MPC linauza komiti kuti zina mwa zotamandika zimene lakwanitsa kuchita mchaka cha 2025 ndiye kugula galimoto lothandiza pa ntchito youlutsa mawu, kugula makamera apamwamba okwana 11 komanso kuchepetsa ndalama zimene limagwiritsa ntchito ndi 32%. Pakadali pano nyumba ya malamulo ikuunika ndalama zimene zikupita ku mabungwe, maunduna komanso nthambi za boma mu dongosolo la zachuma la mu 2026 mpaka na 2027. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Bwalo la milandu la Chief Resident Magistrate ku Blantyre lati lidikira masiku 30 kuti lipereke chigamulo ngati nkoyenera kuti nzika ya dziko la Netherlands Wim Axter ayankhe mulandu ochitira nkhanza zogonana anyamata achichepere kapena ayi kuti akhale atapereka kalata zonse za mulanduwu asanapereke chigamulo ngati oganiziridwayo ali ndi mulandu oti ayankhe. Oweruza mulandu Chief Resident Magistrate Paul Chiwocha wauza mbali zonse zokhudzidwa pa mulanduwu kuti pa masiku 30 akhale atapereka zikalata zonse zokhudza mulanduwu. Loya oyimira boma pa mulandu a Victor Jere komanso waoganiziridwa a Michael Goba Chipeta anafunsa mafunso mboni ya boma yomaliza a Simeon Khamisa yemwe ndi mmodzi wa akuluakulu ofufuza milandu pa zomwe anapeza mukafukufuku wawo pa nkhaniyi mchaka cha 2020. Kumbali ya boma ife ndifokondo ndimene zayimira mboni yathu yotsiriza yabekera umboni wake ndipo tatseka maumboni athu ndifokondwa ndi umboni omwe yapereka mboniyo mafunso yayankha bwinobwino andi palibe chomwe tikudandaula nacho monga mmene khoti anenera apapa tizabweranso pa 13 mwezi wa April kuti khoti azapereke chigamulo chonena kuti kodi oyimira mulandu ali ndi mulandu kuti ayankhe kapena ayi. Pakati pa tipasampata masiku 30 kuti tilembe zikalata zathu zomwe pachingerezi mati submissions kana kumbali ya ife ikhale yonena kuti tifuna ngati tipereke mfundo kapena tiphere mphongo kunena kuti munthu ali ndi mulandu ndipo akuyenera kuti ayankhepo. Mbali ya oyimbidwa mlandu azikhala kunena kuti ayi mwina mboni sunakwanire palibe mlandu kuti uyankhidwe pamene komano zonse azaweruza ndapoti tikabwera pa 13 April. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lakweza mtengo wa gas wophikira kuchokera pa 3,740 kwacha kufika pa 4,475 kwacha pa kilogramu. Mneneri wa bungwe la MERA Fitina Khonje wauza MBC kuti kukweraku kuthandiza kuti gasiyu azipezeka mosavuta muno Malawi. Themba Mwale walemba ripoti ili.
Khonje wauza MBC kuti pa mtengo wakale oyitanitsa gasi ophikira amakumana ndi mavuto kamba kuti mtengo wodera unali wokwera kwambiri poyerekeza ndi mtengo omwe amagulitsira. Izi tapanga chifukwa choti mitengo ya gasi pansika kunjako kumene maimporters athu kapena makampani oyitanisa gasi amayitanisa mitengo imene yakhala ikusintha, komanso kuti waja abwerese gasi yonziko muno ndikuti amabweresa pa mtengo okwera, nde kuti iwowo athe kupitiriza ntchito yawo yoyitanisa gasiyo kutinso gasi yazipezeka pa msika kunoko zayenzoyenerera kuti kazikise mtengo ogwirizana ndi imene zinthu zikuyendera, ntchito yake mtengo umene wasinthidwa. Ndipo poyankhulapo mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Gasman yomwe imagulitsa gasi ophikira ku Limbe, Eugene Wheeler ati kukwezaku kwabwera mu nthawi yake. Iwo ati ngakhale gasi wakwera mtengo, kuphikira gasi kudakali kotsika mtengo komanso kosaononga moyo poyerekeza ndi kugwiritsa ntchito makala. Malawi ambiri azindikira kuti gasi yochipa siyana ndi makala ndithu, ndiponso ndi wa fast, amafulumiza. Makampani ochita malonda akunja kwa dziko lino ayamba kuyika ndalama zawo mu ntchito ya mgodi wa miyala ya rutile komanso graphite wakasiya m'boma la Lilongwe. Mkulu wa kampani ya Sovereign Services mdziko muno yomwe ikuyendetsa ntchito za mgodiwu Maxwell Kazako ati imodzi mwa kampanizi ndi ya Rio Tinto yomwe ili ndi ukadaulo wa ntchito za migodi m'mayiko oposa 35. Austin Fukula ali ndi zambiri. Mkulu wa kampani ya Sovereign Services kuno ku Malawi Maxwell Kazako auza MBC kuti kampani ya Rio Tinto ili ndi masheya oposa 18% mu ntchito ya mgodi wa kasiya. Izi Kazako ati zithandiza kukopa kampani zina kuti nazonso zigwirire ntchito limodzi ndi kampaniyo poyika ndalama zawo mu ntchito yokumba miyala ya mtengo wapatali ya rutile komanso graphite. Kampani walipo ndipo imodzi mwa iyo ndiye Rio Tinto imene ili imodzi mwa makampani akuluakulu pa dziko lapansi okhudza ndi nkhani ya kafukufuku ya miyala kapena unati ya mining. Kotero kuti Rio Tinto mukudziwa ino bwino kuna kuti ili ndi masheya okwana 18.45% mu kampani imene ya Sovereign Metals. Makampani enawo alipo ndithu, komano panopa Rio Tinto ndi imene ili patsogolo kwambiri kukhala major shareholders mu kampani ya Sovereign Metals. Kazako ati kampani yawo ikupitirira kupanga maubale ndi kampani zina. Apa iwo ati kampani ili pa ubale ndi kampani ya International Finance Corporation yomwe ndi nthambi ya bungwe la World Bank, ndipo akhale akugwirira limodzi ndi kampani kwa zaka zitatu kuthandizira ntchito yofufuza miyala ya mtengo wapatali iyi. IFC ndi World Bank ndi mabungwe amene anthu kunjako amawakhulupirira kumbali yokhala ndi ndondomeko zodziwika bwino za magwiridwe ya ntchito. Kotero kuti chifukwa cha ndondomeko zimenezi ngati ife tikukwanitsa kugwira ndondomeko zimenezi bwinobwino motero zikusonyeza kunena kuti ngakhale wina aliyense amene ali ndi ndalama zake sangachite mantha kuzibweretsa ndalama zake kudzazisiya mu project imene, chifukwa adziwa kunena kuti ngati World Bank ili imenemo ndiye kuti zinthu zili bwino kwambiri, ndipo Amalawi aone chimenechi ngati ndithu chinthu chimodzi chimene chipitise dziko likutsogolo. Posachedwa pa Sovereign Services kudzera mu Sovereign Metals yasayinirana mgwirizano ndi kampani ya Traxys ya dziko la America. Ndipo mgwirizanowu kampani ya Traxys idzitsatsa malonda a miyala ya graphite olemera matani 40,000 pa chaka. Pakadali pano mkulu wa Sovereign Services kuno ku Malawi Maxwell Kazako wati kafukufuku wokhudza ntchito yokumba miyala ya mtengo wapatali ya graphite komanso rutile kukasiya ikuyembekezeka kutha mwezi uno. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Boma lati ndilodzipereka kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito mboma ngakhalenso maofesi omwe siya boma. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lidikira masiku 30 kuti lipereke chigamulo chake pa mlandu omwe nzika ya dziko la Netherlands a Willem Axter akuyankha okudza nkhanza zogonana ndi achinyamata. Ndipo makampani ochita malonda akunja kwa dziko lino
ayamba kuyika ndalama zawo mu ntchito ya mgodi wa miyala ya rutile komanso graphite wakasiya mu boma la Lilongwe. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi mzangayo Line Mponda. Mwakoma nonse.